Good morning everyone, welcome back to my channel. Norok bahai tongbai kha, khai jotono kaham tongbai na hinwi. Khe tabuk norok nukha na, ang ganti nogo phaijak. Ganti nogo hai de, tini khe ani vlog start khai tongo. Khe oro khe ang tabuk mui, gudo mui bok serwkha. Ko dia gangla, alu, hwnkhe kose bwchwlwi, masingni kose bwchwlwi kisa rajak tongmani ba paitongmani aro ni bwchwlwi kuluk kulugwi gudok bok serwkha. Hwnkhe oro hwnkhe masingni kose bai alu berma bwtwi khai rwkha amano. Hwnkhe mai bo songwi paikha, hwnkhe tabuk ama hai khe se berma bwtwi bai mai chai tongkha, mai kutung kutung. Hwnkhe ang khe tabuk mo gudok bok serwkha, mo diboro chasini tak phunglaiya, hwnkhe miya mangso tongmani norok nukha no, o mangso mosideng aro mui alada alada khe songmani tongkho, abo bai khe ang tak mai chasinai. Bo hinkhe wngko ongonari o thangjak, tabuk to ma ses, hinkhe ma ses chini ro mairung, toktwi, soyabin, hinkhe bujia dongkha ma bo tamjani. Kabli but, aborok rw, romphe rok rw, hinkhe phung ai sai kalangmani chwng muitu se kwrwi, hinkhe aborok teisa phone khai honkha, phaina phaidi bai hinwi, hinkhe bo thangkha naina. Ama khe oro mai chai tong. Ani sakla bwsa hinkhe phungaio bini babu ringwi sosari paikha, sosai paimani bo muktwi paijak liya ta, tabuk twi thwi tongkha. Thwi tongphikha teisa. Koito bwchakha, 7:30 rogo no bo bwchakha bwla na. 7:30 rogo no bwchakha bini babu to chuki thwiya diba chini bisnao thangwi. Ano bo sochakha, bwchadi bwchadi hinwi bwsala no bo ringwi sochari paikha. Ar bwsala hinkhe buphani kobor, horo to gana maya maya, hinkhe phungaio bo phaikha bwla sabo. Saboni jani boksai twi. Aborok bo mai maya thangkha. Hwnkhe phungaio bo bupha jodi khunju gana thangwi baba, baba hinwi khe bo tei buphani khorang khana khe bo jisi bono kabjak wngdi ma hamnai. Thujak phano mokol phiyoknai hwnkhe bo mokol phiyoknai sijai thang. Dotin sijak abo bai tak tisi thugo. Bo bo sok bai kaya gari twlangwi thang. Hwnkhe ang tak mai khurui na gana. Mai chanai. Baba thusini. Wngkha phai tong bo khe. Tam tam hoka. Nini bag ba kono sikuri bwlasa. Toktwi, suji, sobin. Aswkno. Mairung rok holiya diba? Toktwi. Hinkhe mo hinkhe tamo? Soyabin bai romphe dali rohogo. Ei olo hinkhe ko chana chana hai chana. Mairung bai dal mix khai roho, roholiya tini khe borok kwrwi na. Babu khe tabuk ayang mai chai tongo, mai khuri rwkha. Yango hwnkhe ani gudok mui jotono ri box hai ri rwkha. O hwnkhe koso bai alu berma bwtwi. Ani miyani mangso bwswk phano tongkha naigan. Iro hwnkhe mosideng ba. Oro khe mui. Tabuk mai chanai hinwi tongmani chaya kho, babuno to mai khuri rwkha, nwngno saga. Hwnkhe tabuk mo gudok mui simi si tongo, ar kosimi bermudi khe mande isa tong si. Khe diboni bagwi toktwi bai alu, tabuk rwgwi tongnai diboro toktwi bai alu songnai waisa horni banta. Hwnkhe tei horo tei songna naglak. Tang hwnkhe ang video je stop khaimani, publish khainani video miya bo yakana hinwi tongmani, miya bo yakari maliya. Tini le je hwnkhe phano ang video publish ma khainai, ang video je hwnkhe phano editing ma khainai. Bokhorok sao bokhorok, ang mobile aswk naisi tongwi maya, thungwi maya ta. Thungmani kwlai ble editing hwnkhe haya diba. Bokhorok sao mari kheno bokhorok mihim hayung ang editing khaya han toni rwjao. Hwnkhe tabuk ang ruknani box hai rwgana, abono olo thang thutai tisanai swkang. Thutai tisa olo phai mai cha phainai, hwnkhe yang hai sinani yang gudok mui bo wngwi thangano. Box hai rwkha hi, takhe kholobwi toni rwnai. Bini jamani siddo wngwi tongthok. Ani iro bwtwi rani tongkha. Kosoi, udia gangla, alu. Berma rok joto ri pai pijak se. Nana phaio, ko dud phaina phaimani, khe tagra ama bai aswk kok salai tonglaikha. Khoroknwi. Ayango hinkhe babu bai dara tamni hisab millaya, hisab khailai tonglaio. Ar ani sakla bwsa hinkhe taphano bwsaya kho. Oro thujak. Tongani nongno gunda twi se phunugan. Uko hai khe se thwi tong nai di. Thutai tisa nagana tabuk khe. Yang chini buma bwsani thutai. Oro khe bini. Yang khe tona jaga kwrwi nai di, rino oro se rungwi ma ton. Mairok chabai, manang hantor hubai tak tipra se mai boksa khe hai kha. Bini bagwi phungaio mai ang wngkha der bati song. Chini je pua tongmani songjaknai, mai rwtajaknai. Abo swkang dino babu bai wngkha mo mairung drum o mairung rwkhlai phuru tola kwlai thangkha. Hayungwi tak chwng bati bai se mabri rwi song hwnkhe der bati songkha ta. Abo se babu, ama, ang chaui tei kisa se tong sio. Hwnkhe tabuk tei phirasa bok se rwkha diboni bagwi, hwnkhe bobo jori chakhe to tak phungaio chakha. Ar ama hinkhe diboro chini para o borok thwimani koidin swkang, borokni 13 din, 13 din borok ama 13 din na 15 din ama? 15 din na, borok bo chwng haino 15 din hinkhe borokni neramis paikha, tini hinkhe borokni machuani hinwi tongo, hinkhe aboni bagwi tini sraddho sarinai borok. Hinkhe aro, ha? Somaj sarinai hinkhe tini ama aro thangnai. Sakla bwsa ta phano bwchaya thujak. Nini bike da thik wngkha. Oko bobo bike thik khaima khaima. Bini sundori dui din hinkhe nosto wngwi thango. Kuan hoi tabukno thik khaima khaima bo bokhorok tension wngwi tongkha. Mai mui chaya. Ba ba ba. Twi tugwi phaikha ang. Bobo bwchakha. Twi tugwi phaikha. Ang tini puchino thangwi twi tugwi phaikha. Puchino thangwi twi tugwi phaiphuru ama bono bamdrop bawi pai. Ama haikhe bwchai tongmani amano rio. Leprin khai rwjakha baba. Bai, leprin khai rwkha baba. Ama ringo, "Doti ri tuka de, ri tuka de," bo khubi mana mana khubi tongkha kiwan na ini tong. Hai ini ang ri twi phaidrop si. Abo si yang khe bwsa twi twi khi rwkha. Dibo khing khing tama beu beo. Ha? Dibo khing khing. Thwi bwsa mani ber ran bono. Eng eng ongwi tong. Buko, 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 bongno phunukla. Nwng bernai hinwi tongo. Kule, kule. Beraina. Tau beraiya babu. Tabiga. Sarigo, sarigo, sarigo. Sarigo si bero, bero, sarigo. Oh. Oh, sal bo hamnai. Tini bo sal sadung, miya bo sadung paya, tini bo sadung paya. Ha? Miya hor ke wati si waka chini yang. Wati waka. Ke miya bo sal paya, tini bo sal paya. Ar tabuk dibo jora hinkhe babu mangso keji kaisa tuo. Hinkhe abono songnai ama buyang rokoi tongo ba, ang bo babano narwgwi tongo. Hinkhe dara no ri songwi tono tabuk. He, ang dara songwi tongo. Oi, songya, mosi deng deng nai. O dara, dara mwkhang phunukya lachijago. Lachijago mwkhang phunukya. O. Baba bai yang chengra thonglai. O, tam hin. Hare Krishna je tam hin baba. Hare Krishna je tam hin. O, Hare Krishna je do. O, Hare Krishna je do. Godok mui phungai somai tapan godok jaya. Ke mui godogwi. Mangso dara mo. Tok bahan tamo hwnkhe dara jori. Mosi deng deng bai khe, olo khe mai chanai hinwi tong. Ang mangso mosi deng khaimani juda, dara mangso mosi deng khaimani juda. Ang hinkhe buti kom khai rwui mangso no wase je manwi o rwk, o manwi o kheno se buti randwi thok tikhlai tola o. Dara hinkhe twi kwbang khe rwui, rwgwi mangso no khokse narwgwi rw, buti khe khibi rw. Tabuk khe moso sogwi tongo dara. Dara ni khe hai se, tak aro moso sogwi tongo. Ar mo khe mangso rwkjak. Mono tak mangso no khogwi narwgwi rwnai, khoksawi ta, buti khe khibi rwnai. Au. He da dara. Au. Moso aswk joto rwbainai? Yong man sai de malai ne bo? Mano. Wa mayo. Ang ka ayang khe piyas rok. Tam rusun hakhe no, o, hasing na hakhe no risina. Hasing khe iro kuriya khai sepagwi nakha, piyas khe hela bitoni rwkha. Eto din to ang je khe song hakhe chai naio. Tini khe dara bahai khe song, dara ni yani sai naigan. Emno dagi rogo songkha dara, haipan mosodeng rok songya. Ko mangso rok khe songkha ta chini nogo. Khe waisa bo ayang chini para ni borok rok phai mwtai rok phai phuru takhum bahan, desi tok bahan, nokni tok bahan rok dara mang songbai o. Kharap le wngya thogo no. Khe tini bini yang first tok bahan mosodeng chai naigan ta. Baba khe kayang amai mokli rwkha, rogoi tongna naiya. Hingke dara ni yang mosodeng ongte ongte ang khe kayang mui gudugwi nangani. Mui gudugwi thangya. O baba! O! O baba! Apudi. Paita kobong kobong. Nono biyang ton talang thanga sabo. Bindaro tamo khe torkha. Ayang yak bo khebi tontikha. Milok bosol miya tumani. Abo si pogwi gari ni tikhlai jakya. Dara no miya gari rohorkha, hingke gari o sogwi langkha. Mai khe songwi toni rwkha, diboni bagwi tonglolo tongkho ta phan. Aro ani gudok mui huiro, ta phano gudok jaya. Tabuk godogwi rwkha. Ama khe tabuk ko iro mai charana aswk kha. Tabuk khe ang mai khuri aswk phaikha, tabuk koita tamwi tong. Tinta ekta tamwi tongo. Hwnkhe ama bo chakha thaichuk nokno phunukmani, hwnkhe babu mai chapaikha, dara bo mai chakha. Hwnkhe ama khe tak babu no ayango ata charwi tongo. Ang khe tabuk hai sini mai chagana, ar nokno jang phungai samani, ko ama thangmani kok tongmani. O aro borokni 13 din ni charna nai hinwi. Hwnkhe ama thangliya, amani sori hamya ba, ama thangliya, bo thangkha. Hwnkhe tak ang mai chai nagana, darani mosodeng nokno phunugwi tongo. Mo hwnkhe ang gudok khaimani, mo hwnkhe darani mosodeng. Sailap kwrwikha, sailap kwrwikha. Na suldwi tongo, na som tongo, kuno kwrwi. Ar er moddhe mangsono dara, nokno jang samani ruksawi, o bwtwini mangsono khogwi pai o hinwi, je mangso bwtwi phwraina, hwnkhe bo kunu thok kwrwi, sailap kwrwi khe tai. Ang nokno sawano, kono dino darani hai khe ta songdi, sob somoi mangsono bwtwi kom rwdi, kaham khe rukdi, waisa bwtwi phwrani rukdi, jeno mangso bwtwi, mangsoni thok, o koria o no mangso nangwi tongnai ja. Mai chabaio, tabuk khe oro phai rokoi tongkha, baba no khe yang mwthwi ri rwkha. Khe ang khe tabuk iro rokotwtwi video edit khaigana, naigana bwswk jora khaimano, bokhorok da mihimno. Mwtai rok thana swng naio, ani bokhorok ta mihim to, hinwi bokhorok mihim khe to ang tini video ri maya wngnai hinwi. Baba thuwi baba loge loge ang rokotwtwi video edit khai tongmani, ang bo thwi paikha. Khe waisa no ama satrai sokpursi sisa sio. Khe aphuru ang video kisa se edit khaio, edit khaima khaima aswk khe muktori baikha. Ang tongwi maliya tei nije nije control khai ma thu. Ordek khaiga, tabuk tei ordek khaigra na, tini jai khe phano yakana nangnai video. Khe tabuk khe baba ayang amani gana. Mokholi tonmani, tabuk mokholi tondi, bamdi. Khe ang bwsakha khe bobo bwsakha. Ar bo hinkhe tabuk ayang room o mobile off ko Amazon Prime o film nai tongo. Ichiklo. Kuli. Phai de. Phai. Tam na no riya ba nwng mwtai ni bumung nana ne. Ano khe nana, iro mwtai posad phaio sanja jorani mwtai ashram mo satrai sokpur khe mwtai posad bak bwlai khe phai ko nana sokpai khe. O dida. Tabuk hwnkhe chwng buma bwsa oro ang khasugwi tongo, baba no khe. Naidi camera bini phai ong bala bo, bahai khe la bwsaka. Bo tam sana muchung bo, nwng bongno tam sana muchung. O, moklwi tonkha bono, abono sana naina bo. Ano ama moklwi tonkha hinwi. Ar bo hinkhe nahani kai film nai tongo. Ko, bwswkang dino, bo film kaisa no waini naikha. Tini khe tei kaisa film nai tongo. Mane bo chajak kha, mane bo boi kaisa no waini nainai no. Ar Pushpa film naikha. Norok sabo sabo Pushpa film naikha, norok ano comment khai jano di comment section no. O emne film abo YouTube rogo riya khona TV rogo. Riya kho Amazon Prime o nai bo Pushpa film mar kheno naithok suka film. Pushpa film aswk khe kaham, aswk khe naithok pura ang horo se naisuo abo. Bo thusini ani mobile o to ko Amazon Prime kwrwi, abo to nana nango rang rwi, hwnkhe bo najak tongo. Hwnkhe bo ano sao ta bo Pushpa film naikha hai hai hinwi. Bo busomai thuna ang abo se naisingo tongsio. Bo dino jani wngkhana 2-3 din. Bo thukhe ang horo naikha, mar khe naithok suka film. O film no bo wani naikha Pushpa film no. Hwnkhe tini khe tabuk tei kaisa film naitong. Hwnkhe ang babano narwgwi tongkha, ama ta khoro ang pungaio toktwi rwgwi tongmani alu bai toktwi. Alu bai toktwi mui songkha na, hwnkhe tei pressure cooker o mai tikhlai bai kha. Tabuk naidi koita tamwi tong, 9:20 tamwi tong. Hwnkhe ama khe tak mai chana thangkha. Ama phaikhe pore bo bai ang chainai hinwi tong. Ar baba khe to sanjao thwi bwchamani tei thuliya.